Sampat Habib Rizieq tetunduk kaini sidin. Lalu sidin bangkit berdoa, "Ya Allah, tolong kekuatan umat Islam." Habib Rizieq aja nang tahan. Jaka pian hadir waktu itu, pian akan merasakan bagaimana perihnya dan tersayatnya hati umat Islam. Dikaitukan, kita ni mayoritas, tahukah? Kita kadada pernah punya kepentingan terhadap negeri ini. Nang berjuang selama ini atas kemerdekaan negeri ini ulama kita. Berkumpul nang kaini ditembaki lawan gas air mata. Gas air matanya selongsongnya warna habang. Ini selongsong warna habang beda dengan hijau atau biru. Kalau hijau atau biru untuk membubarkan, tapi kalau habang selongsongnya, pahamlah selongsong tu lah, wadahnya tu nah, bakas ditembakakan tu meladum, jadi ada wadahnya tu, selongsong namanya. Selongsongnya tu warna habang, itu kasan mematikan itu, bukan kasan membubarkan. Ada nang mati gara-gara kada kawa benapas di situ. Ini menembaknya kada ke atas lagi, ke tengah. Ini nah, urang nah, kutembakakan nang kaini langsung. Ini kada membubarkan ngarannya, handak membinasakan. Urang bekumpul bejutaan, kiapa handak bukah nang rahatan urang banyak tu tadi. Iya nang berdoa aja lagi, "Ya Allah." Tapi 1948 di Madiun, 1926 nang dibantai umat Islam kiai, adalah di situ rekayasa? Kadada. Tu komunis sudah terkenal membantai umat Islam. Ini nang duduk. السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك. Itu nang pertama. Jangan memilih gara-gara sogok, ingatakan. Yang kedua, memilih pemimpin nang bujur-bujur direkomendasikan oleh ulama kita. Kemudian memilih caleg bujur-bujur. Jangan memilih caleg dari partai-partai nang kada katuju lawan agama Islam. Ulun kada perlu menyebutakan partainya, kada perlu. Itu biar pian paham sorang aja. Mun kada paham, betakun lawan nang paham di muka sini. Jangan memilih caleg dari partai-partai nang kada ketuju lawan urang Islam, kada ketuju lawan agama Islam. Di antaranya napa? Ya nang partai nang kada ketuju lawan perda syariah tadi. Partai nang masih mengusung ideologi komunis. Bib, komunis tu kadada, bujur partainya kadada. Cuman ideologinya, pahamannya masih ada. Bahkan anak keturunannya masih mengusung. Pahamlah, masih mengusung, masih membawa dan masih menyebarkan ideologi komunis tu. Bib, komunis 1965 tu ada rekayasa dari Soeharto. Anggap aja mungkin iih, umpamanya anggap iih. Tapi 1948 di Madiun, 1926 nang dibantai umat Islam kiai, adalah di situ rekayasa? Kadada. Tu komunis sudah terkenal membantai umat Islam. Ini nang duduk, bahaya ikam. Iya nang rusak tu wahini. Handak kawin sejenis dilegalkan. Ya itu ulahan produk-produk bubuhannya nitu. Jadi jangan dipilih, ngatakan, jangan gara-gara duit. Pian kena dimintai Allah Ta'ala pertanggungjawaban. Hei, jar Allah Ta'ala, ikam tahu kalo sudah nih urang nih, urang nih komunis, urang nih liberal, urang nih kada ketuju lawan agamaku. Kenapa ikam cucuk? Gara-gara dibariinya, ya Allah, 100 ribu, masuk ikam ke dalam neraka, jar Allah Ta'ala. Kenapa maka kaitu, Bib? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiga dosa besar. Lihat hadisnya di dalam kitab An-Nasaihud Diniyah, nukilan daripada Sayyidil Habib Al-Imam Al-Qutub Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Beliau menyebutkan di situ tiga dosa besar. Di antaranya apa tiga dosa besar itu? Pertama, asyirku billah, syirik kepada Allah Ta'ala. Yang kedua, uququl walidain, durhaka terhadap kedua orang tua. Yang ketiga, syahadatuz zur, persaksian palsu. Pian bersaksi waktu mencucuk tu tadi nah, pian tahu urangnya ni kada bujur, partainya kada bujur, pian cucuk gara-gara pian dapat duit tadi, berarti pian syahadatuz zur, saksi palsu pian namanya. Dosa besar. Ingatakan tu. 100 ribu dibari urang pian, harga diri pian berapa sehari? 55 rupiah koma enam. Kada kawa nukar sebiji cucuk gigi. Kenapa bisa kaitu? 100 ribu bagi 5 tahun, setahun 360, 360 kali 5, 1800. 100 ribu bagi 1800, harga diri pian sehari 55 rupiah koma enam rupiah. Hah? Bib, Ambil tapi kada mencucuk urangnya, sama. Sama haja jua. Nang tadi pang, Bib, ambil kada mencucuk urangnya, itu hak ampun ikam. Duit ikam nang dipakai urang untuk menyogok ikam. Padahal tu duit ikam. Tapi disalahkan fungsi oleh aparat-aparat desa, aparat-aparat kecamatan, aparat-aparat provinsi. Duit ikam dipakai kasan bakampanye bubuhannya, ambil tu duit ikam. Tapi nang ini tadi sogok. Kiapa sogok tu murni aku, guru, nah dukung ulun lah. Duit aku sorang, nah dukung ulun lah. Sogok tu hati-hati tak. Jangan, nyatakan, jangan memilih caleg dari orang-orang partai nang kada mendukung kepada umat Islam. Hati-hati. Itu waktu tahun 2016 ketika surah Al-Maidah dihina oleh Ahok. Bib, sekali jakah Ahok menghina, sekali nitu ja kada, rancak Ahok tu menghina. Cuman kada diangkat banar ai beritanya. Rancak sampai mengarang buku. Bahaya surah Al-Maidah ayat 51 tu tadi. Ada satu ayat dalam Al-Quran itu yang membuat provokasi terhadap masyarakat di NKRI ini. Inya tulis buku nang kaya itu. Rancak sudah menghina. Terakhir inya terang-terangan di Kepulauan Seribu, inya memadahkan, jangan mau masyarakat dibodohi dengan surah Al-Maidah 51. Mungkin di hati anda-anda semua hendak memilih saya, tapi karena takut dengan surah Al-Maidah 51, takutan neraka. Jangan, umpati hati pian. Tatap mun handak milih aku, milih aku, mun kada, kada. Dipadahakannya sebagai alat kebohongan surah Al-Maidah 51 ini tadi. Begitu luar biasa oknum-oknum pemerintahan melindungi Ahok nih tadi, sampai umat Islam berkumpul di 4.11, sebelum 212, 4.11, menuntut, meminta kepada presiden untuk bertemu, bisa menuntut Ahok nih supaya dipenjarakan. Tapi apa nang didapatkan umat Islam? Umat Islam berkumpul nang kaya ini ditembaki lawan gas air mata. Gas air matanya selongsongnya warna habang. Ini selongsong warna habang beda dengan hijau atau biru. Kalau hijau atau biru untuk membubarkan, tapi kalau habang selongsongnya, pahamlah selongsong tu lah? Wadahnya tu nah. Bakas ditembakakan tu meladum, jadi ada wadahnya tu selongsong namanya. Selongsongnya tu warna habang, itu kasan mematikan itu, bukan kasan membubarkan. Ada nang mati gara-gara kada kawa banapas di situ. Ini menembaknya kada ke atas lagi, ke tangah. Ini nah, urang nah, kutembakakan nang kaya ini langsung. Ini kada membubarkan ngarannya, handak membinasakan. Urang bekumpul bejutaan, kiapa handak bukah nang rahatan urang banyak tu tadi. Iya nang bedoa aja lagi, "Ya Allah, ya Allah." Kada gegampangan ikam ditembaki urang nang kaya itu rahatan banyak nang kaya ini nah. Dihambur urang ular, kemana ikam bukah? Itu peribahasanya tu kaya itu. Dihambur urang latupan, tutup, kada kawa bukah sudah. Kemana? Paksa menyandang. Sampai kaya itu. Padahal kita kadada meminta napa-napa. Kita handak minta tangkap itu Ahok, jangan lagi menghina agama. Siapapun urangnya, mau Islam kada boleh menghina agama lain. Apalagi agama lain menghina Islam. Kami ini mayoritas di Indonesia, jangan dihina-hina. Kami kada suah menghina. Itu aja tuntutan umat Islam. Kada diterima di istana. Malah presidennya bukah. Ulun kada tahu sibuk kah sidin, sakit parut kah, ka jamban, kada paham jua. Hah. Nang kaya itu tuh kisahnya. Tembaki urang. Hah? Itu untung. Itu Ustadz Arifin Ilham. Mun artinya siapa nang kawa betamu Ustadz Arifin Ilham, takoni sidin, bujur kada jar ulun tuh. Jar Ustadz Arifin Ilham, aku melihat karomahnya Habib Rizik tuh. Ustadz Arifin Ilham rabah. Syekh Ali Jabir rabah. Kada tahan. Habib Rizik aja nang tahan. Sampat Habib Rizik tetunduk kaya ini sidin. Lalu sidin bangkit berdoa, "Ya Allah, tolong kekuatan umat Islam." Habib Rizik aja nang tahan. Jaka pian hadir waktu itu, pian akan merasakan bagaimana perihnya dan tersayatnya hati umat Islam. Dikaitukan, kita ni mayoritas, tahukah? Kita kadada pernah punya kepentingan terhadap negeri ini. Nang berjuang selama ini atas kemerdekaan negeri ini ulama kita, habaib kita, santri kita, kadada punya kepentingan. Giliran kita menuntut agama kita dihinakan, kita diperlakukan seperti itu. Di mana letak keadilan ini? Kadada urusan. Makanya Imam Besar Habib Muhammad Rizik beserta ulama bersepakat beistikharah, minta petunjuk lawan Allah Ta'ala supaya kezoliman di negeri ini kadada lagi, supaya keadilan merata, baik itu umat Islam atau seluruh umat yang lain merasakan tidak ada lagi kita terpecah antara anak bangsa, kadada lagi nang menghina agama ini, menghina agama ini. Maka ditentukanlah presiden nang cocok nang menduduki di negeri ini dan caleg-calegnya tu tadi. Kada gegampangan, ini perjuangan, ayuhal hadirin, ini perjuangan. Insya Allah ulun yakin, kalaupun ulun mangaramput atas apa nang ulun sampaikan ini, silahkan kamihi kuburan ulun mun seandainya ulun mati. Insya Allah ulun yakin ini perjuangan nang diridhoi Allah Ta'ala. Kita kada ada punya kepentingan, berapa ulun dibari menyampaikan ini? Adakah orang partai nang membari ulun dengan ini? Kada, demi Allah, demi Rasulullah, kada ada ulun. Semata-mata ulun sayang, cinta lawan umat, kesian ulun lawan umat Islam. Tugas ulun sebagai ulama dan habaib mencerdaskan umat, apapun resikonya harus ulun sampaikan. Kada ada urusan kepentingan. Kalau pang ulun dibari berapa, berapa ikam handak membari aku berapa? Larang harga diriku ni larang. Berapa ikam membari aku? Kada ada. Semata-mata harga diri ulun dan diri ulun ni murah kalau untuk agama. Harga diri dan diri ulun ni murah untuk agama. Tapi kalau untuk politik, tapi kalau untuk pemerintahan, tapi kalau untuk kepentingan-kepentingan seseorang, mahal, kada ada harganya. Ini kenapa umat Islam hari ini wajib bangkit. Jangan kita hinakan ulama kita, jangan kita hinakan habaib kita. Yuk kita berataan di sini bersatu. Kalau ini nang ulun sampaikan ni bujur, sampaikan lawan keluarga pian, sampaikan lawan jiran pian, sampaikan lawan sanak pamili pian, sampaikan lawan handil taulan pian, sampaikan lawan kakawanan pian, cerdaskan mereka, sadarkan mereka, supaya mereka bersatu semua, mendukung ulama-ulama kita, mencari pemimpin dan memilih pemimpin nang bujur-bujur diridhoi Allah Ta'ala dan amanah, cinta kepada ulamanya, cinta kepada habaibnya, tidak membenci ulamanya, tidak membenci habaibnya, tidak senang mengkriminalisasi ulama dan habaibnya. Ini nang kita pilih. Sampingkan dah urusan duit-duit tu. Sekali ini barang kita berjuang, pabila lagi kita berjuang kasan agama? Hari-hari kita nih haur urusan duit saja. Segala sesuatu diukur dengan duit. Hadir ke majelis bila kada bemakanan kada handak. Pabila lagi handak berjuang kasan agama? Tulak ke masjid kada tapi hakon, tulak ke acara Isra Mi'raj kada tapi hakon. Makanannya napa? Bila kada bemakanan kada hakon. Pabila lagi ikam berjuang kasan agama? Maka ikam masuk kubur, agama kena nang maatur. Ditalkinakan, "Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma dinuka, wa ma imamuka." Siapa Tuhan ikam? Allah. Ketika Allah dihina, ikam kada wani berjuang. Siapa nabi ikam? Rasulullah. Ketika Rasulullah dihina, kada wani berjuang. Keluar duit aja kada handak. Mengorbankan tenaga waktu aja kada wani. Kaitulah bepadah cinta lawan Rasulullah. Wa ma imamuka, siapa imam ikam? Al-Quran. Ikam bepadah beiman lawan Al-Quran, yakin Quran tu bujur. Tapi ketika Quran dihina, ikam bediam. Ketika Quran dihina, ikam kada suah sarik. Ketika Quran dihina, mengeluarkan tenaga aja kada wani. Maka wani di kampung, sedikit-sedikit urang menceleng, menampeleng. Tapi giliran Quran dihina, kada wani bepander. Apa? Buktiakan, kalau ikam beiman lawan Allah, bela Allah. Bib, Allah tu kada perlu dibela. Ya, memang Allah tu kada perlu dibela. Ya, Allah tidak perlu dan tidak butuh pembelaan kita. Tapi kita perlu menunjukkan di hadapan Allah, "Ni nah, aku beiman lawan Allah." Buktinya apa? Bela Allah. Ikam cinta lawan Rasulullah, bela Rasulullah. Apa gunanya ikam beduduk di sini? Setiap malam Senin umpamanya, setiap hari anu bemaulitan, giliran Rasulullah dihina ikam bediam. Kalau jar urang bahari itu tatak butuh di watun. Itu jar urang bahari itu. Artinya baik bedastar aja ikam, begincu, kada usah jadi lelakian lagi. Mun Rasulullah dihina ikam bediam. Nah, sampai di sini pahamkah? Sot kada paham jua talalu nitu. Hadirin hadirat rahimakumullah. Cukup sudah, jam 4 lewat 40. Napa ada nang handak baasar, silahkan. Ulun cukupakan sampai di sini ja nang ulun sampaikan. Ulun sangat berharap dan ulun menghimbau seberataan umat Islam bersatu. Pilih pemimpin nang direkomendasikan oleh ulama kita. Pilih calon-calon wakil rakyat kita daripada partai-partai yang diusung oleh ulama-ulama kita. Jangan memilih calon-calon rakyat daripada partai-partai nang anti Islam. Jangan. Mayu-mayu ja ikam. Mayu-mayu ja sudah nang bahari-bahari, sudah gara-gara duit. Saat ini, pabila lagi ikam handak berjuang kasan agama? Itu aja amanah daripada ulun.